Liklaina nupa macha nahakna tawriba adu karino laithau asi ayet apan akaya toy thokhan bayade mahak bu hojimak pullo natrabadi nahakki marugi phibam luna thoklagani ngasigi laithau asina karigumba kaikhiba thoklabadi amuk hana mahak layingbada pharoi lembadu moli moli tayal bu yenglaga hairi tayal thadoga pulasiro tayalna thadoi punchu puloi kanana kedugodoriba nongdairembasu tayalgi marumda tumpak tasilaga leikrabani tayalgi wahaisina sana jawwa kusum nawvidi thara khungat khre liklaidi sauna tayalbu chagadobugi yenglai liklaina madu chatnabu yaro nahakidu nangi marup nungsibnate tayal hande hena muklaga aigi thamoi manungi wakhalsi nangni yamna ubibagi wanine nuside aigi marupse aina mangnabu silani nang kedoge habino liklaisu kusumda onsilaga asawbadu haitharei iche tawrisi karino asukwana khona jaraga mahiya lamdaida karisu leitaba angang choi hasina thanabu khonari basibu aibu kari oyu habino kusum khumpham khangdre tayalsu machani waka nangangwa ngamoi pari lemba tayal nongdairemba nungsiba khenaba leite adubu ngasidi ngangdaba yadabana tayalbu ngangbo cheibu tore tayal maramokpani nangi marukki pusibu kannaba imana haiba ilo nangi marupu nakhoi humna themduna laithau asi loinaba sinsi haiba indaba tawganu sanajawbusu maki nupigi yaka yenglaga wangang lai taya ichari maramukpani kadai nangi marupto amukta phamansi mana law khonglaga yabanate nongdairembase laithau si loibuga naba pharadoini tayal hantharaga nongdairemba bu nungsine yengi makoktasu nanthabirga chena konsile aduga aigi marupta chaina pigadabu oirabadi lai oirabasu tayalna aigi marup layengbu thingani liklai saurangnana tayalbu mitkuptani yengkale tayalsu liklaibu suklaga yengi kusumna tayal lam henganu awat apa saganu nakoi kari khangake ha prabab thado khaba nawai bu pulu tayal kusumgi chinthaktasu hangana khumai ima nongdairembu bu thadokpadi ai ngamjararo aduga khaba nang sunatik leiradi changsilo aingondagi nawai bu mulaga pulla khabana tayaldagi nongdairembu munba matik nate kusumbu suki tayalbu suki jai khaba tumina dmak lepagale thoinu du khon kalapna tayalbu thina nganglei he noi nahagi hongnabi laitin thajadrine tawribudu togono soiba yaba thabak nate asoiba ama yawda langjaba teksin hanjinwa thokadoribani imungsina hena awabagi ipakta taraga nakhoina keidogani ha angang tiknatana pikna marum kagano nang daru tingbuna kanaba kari spuroi tayalna tinge no kedoge habino imaga pabungana halabasu noy toriba laithause aina thuwai gani teksin hanjinba asoi ngam pumba aigi sarukni lai thaji laga aibu hat ke harabasu halo sana jawudi tayalgi michangda lekhrabani aduna cheirubu tawdre tayalbu yengduna leide liklaidi frang saugalai kanana bu sauning loi dorivno famlibadu haugat ke tawi manakta famliba thoinuna khulai thuna khamhawi mange mange liklai nangna hugalabadi icha nongdairemagi anavse mara takrani angang ne khangdadana tawjeri ne saugano kusumsu liklai ge asau matawadu uvuga khangsau sauning lagle tayalbu ahanbu oina sauniyeng lai pari ga lembuga su kusumgi amukta ukidriwa asaugi maithong adu uvuda khautak chai tathi nganglakadra spakache makhoina su kusumbu sana jawudagi hena kijawani makhoida karisu tawdrabasu kusum karama misakno khanglibani loina kusumna taya wayam nganglakanu aikhoise nakhataba angang mutunate aduga aisi kanano nayumda noina mana para tawwa maongdu aikhoi asida yade madu chatnade ngasigidi hankro kona lakpa yaraga ima hirke waruganu imabu ichase waisangna yetpi nabu yauduna amukta layeng jauge pari lemba tayalsi pukro pari ga lembugadi mamai du pubu ngamdre hut fet leiduna khangi mitsu toina kupi ikai khangbugi makhoina tawriba thabaksi thau leitana thau thiwa haidu tare khaluvda tayaldi mawalo vide nokrem haigram aduna leithoi imana thina nganglasu phurasune sukan halo imana cheibubu khoikha lingkha thavidau nacha tayal nate apangba machatana apokpui mamaw miraibani liklaidu masa thak thang nikle tayalgi maongsi hinga khalai masadasu yam hainadaba sahu mama kanna fauribani kirum sabung tukhongsu chap yungi mihul thawun mafam marang amata khangbanate
thong thongnau hangliba adomdagi akanba safu kallava mahak masabu sonthahanba ayakku manil wangwang paisilaktuna osiliva adusu tarang uba ngamjiribani tayal su liklai gi mataw adu uraga akhaba minok amaga loinana liklai tamak uhalaga noi liklai su angakupoi tayal gi saklon si karino kupthana yenge ninglabasu mikup asidadi yengbagi pangal leite liklai na ai gi laimit pumba thaudo asidagi hendokpa yadabna nangi apan bapire adubu nahak mikup asi hendokravadi ai khurakta tagani ibungo mong maril tadaba thabakti pangthokningde aikhoina hinglibase phattaba thabak pangthoknaba natte leithak leikha thakha nikna ngasaina sawba yarabani adubu ichagumbani adu khangda tawjeribani khanduna wakhal pukning fajilibani nang yumsigi miyoy manatte maramasina chatkinabto kuitharaklabadi pumnamak mang takani mirak narak yenglaga tayalna nongdairembabu wanthahankre tawsinaraga lemba parina nongdairembabu laptakna puthoga sofada hifanduna thamkre tayaldi makhwang metlaga liklai gi mangda lepe mang takani habdi karino nawa slovide nangaina nawina tayal taryang tabni chalo nayum chakro kari thuena ngangda sarino apok mama pana wajari base nakhoni helamgadro ha tawsinaranu ko nachina nawfa hanna yengnadaba taningde kadai da leirso tayaldo ikaiwa khangsina khidre mai saun topkre nawina cheridu samu mathun pena khongbaga chap mane warga toi manadum oina liglaivu koitan tanba horei tayalna yetumga lengsindana aikhoina tavdi sumai tawuse aikhoina tavdadi but thajinwa lai sanava hiba mina sumna tore aduga aikhoi som ima maividi mi layengwada sijina vidiwa adubudi yum masidagi laitin tanthoknava oiramnine mitamdu kanna paisili adumna tawda nongdairembasu wakhal tadrabasu masadu phidring kaurai lembana taya nongdairembasu kainom tore ha kusum hoisu chensilai tayaldi jingnaba pokpana lore marau leina amai bilik laivu kupthana yengai adudagi tapna liklai gi manakta naksinna khongpham ama ani thangjili liklai su khongpham ama ni handoi tayal mangak paithai aduga michi khatlaga mitam adudagi yetumdu satoga langthokre liklai tayal bu maithong hanjilaga mit kuptana yengi tayal su mitam adubu kanna khutpai chena paisilaga nongdairemda su amuk yengi handa mukti karimata tawdre tayalna o lai kurumban niyom chummini asidi liklai na asuk wong chadab imu masidabu aina pantharaga legadrane sambal wang magi mina chak sava noina awa mayokna dana kanana mayokna kadorige iche thoino amuk hana ibu kobirakanu siba changba marai pakini imung sigi me khudimak asiba laina usampaiba soidrabani mafi kanduna thokre thoino su liklaivu asau fathanava haija duna tanakhi tungdamangta anidu grong thoki nawina inama liklai se sauru jatkre kusumna ha tasana amutu khamusilao macha wakhal tadriva du hundoklamaga liklai khamba chenthokhi nupina ngamba pura konsengni sana jawbusi adumasu inaki tayal khoidau langkhatwa khangen hengalai ngasai makhai noksinarabasu hojikta liklai chetkiwaga asawuna masa pumba langkoi chanchilai mukhrava maithong adu suktharaga afangwa I haigat mandana kaukhairami lang ahingbudu uvuda wakhalama lakpugum tawrai prap nongdairemwagi manakta changsilaga phuri takhali lemwa pari taya fatfat yengne nongdairemwagi makhwang adu ihang hanglame ayung antana sana jawwa yum amagi sumangda gari khami yum asi adukki matik wang chawi thangai sengna sel paiwa selyam puthokwa achaw asang samnava imung amani sangga chawbugi manungda masing thabada yauriba yumni sana jawwa kitang masadu ituk thai karige yumsigi yumbu oiriwa tayalgi mapai bungo thoiwa thaba ingkhang tawwa misaknate subu nomba kanwa tungsilwa sengi mamal khangbuda natana marok leivada singthanarakpani inkhalakpadagi hauna mapa mapuna law ingkhol machet amata thambiramba nate masagi humang mamaltana asigumba fivamde yaunava khongfam chetna leptuna hona jarakpani sana jawbudi mapa mapuna thambiramba lawri yumfamdagi samna maphai amata lepsinba ngamjidribani masina maram oi khong thangjinwada ikaiba pokse adubu pumnamak thadoktuna thamlamlaga yum adugi mangol tamna changsilai
ꯀꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯠ ꯄꯣꯝꯌꯥꯠꯀꯨꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯤꯠ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤꯁꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯟꯊꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯤꯇꯣꯞꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜꯒ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯇꯌꯥꯜꯗꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡ ꯀꯞꯃꯥꯡ ꯇꯧ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯂꯥꯜꯂꯛꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥ ꯄꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯏꯪꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯥꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯛꯑꯦꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅꯖꯔꯤꯅꯤꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒ ꯑꯅꯩꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯟꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯍꯟꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯇꯌꯥ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄꯒ ꯋꯥ ꯊꯕꯠ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒ ꯅꯆꯥ ꯇꯌꯥꯜꯒ ꯅꯆꯜꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯎꯅꯔꯨꯁꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯕ ꯇꯝꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯦ ꯄꯟꯊꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯇꯛꯈꯥꯏꯒꯅꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯇꯌꯥꯜꯗꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯖꯄꯥꯟ ꯈꯨꯠ ꯋꯥꯏꯖꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯂꯣꯌꯥꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯣꯌꯥꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯝꯅ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯛꯅꯩ ꯏꯆꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯏꯆꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯩꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯃꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯎꯕꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯕꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯎꯍꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯤꯅꯠ ꯀꯨꯟꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯣꯝꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯎꯍꯣꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯆꯦꯞꯊ ꯆꯦꯞꯊ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯏꯪꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯇꯌꯥꯜꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯇꯌꯥꯜꯅ
Ima loina nungairi ado maithongdu khangan hanjinki tayalgi matawdu uraga ahal singadusu luktharaga loina laikre tayal bunungsine yenglaga ayingbina hangbirai tayal kaidorage seng ima da hayo ima lairibasidi karigi maithong maksilibano tayalna ima marup nongdairembado nongdairembuga mingasi tabaga ayingbi amadi sanahalgi maithongdu saurangnarai suktak taurai ayingbina tayal nongdairembagi wafam oirabadi imabu warugano tayalgi makha taningwa chimwaldu umsinbasu ngamda ayingbibu tungpak yengduna lei sana jawfuna aigi ichana asoibu kari leibugino takpiribasibu mathwai wana hangjirai sanahal hena asau maithongpu sana jawbu yengna asumna hairei somna mapa oire haya yingbi matamanghan nathau toruso itau thoiwa haunaba khangde haibigano yawiro sanahaldo phuk hawatke yumgi yumbu oiba mana hawat kravada sana jawba thoiba nganthoi tayalsu phuk hawgalei thoibana itau sanahal aikhoibo wakal amukta tahanbiyo sanahalna ai iyumne wakan ngangjiningde lairaba aikhoigisu ijit ama leijai fattaba thabak mi mangnaba thabakse pangtau tawba yaba natine handoknarase samnararose haina othoklaga kothoklaga lukmaida haptuna khangpok asibu yolamlaga karige hanjilaga khongda bireibno ikaibna idabase nakhogi yaithong khondongba mina ka ama maheli mayek singna tai ainbe ing tapaibu khuttali chei ama pai nupi phone ganuko mitmangda chei thangbusu pamde sana haldu sauna thokre sana jawbuga thoibuga du wangang fam ama khangdre khambusu nanghodre sana halbu ngan thoina tapna ingbida hangjerai ayingbe nungdo omkhanariwa asawa sibu karino icha nongdairembana kari akaiba thabak tawrambagino ta sanahalna asuk sauribase anim awangi khennawa kari karamba wahaina ikaiba piramba yaurabage angang oibana langjaba yaukhrabsu aikhoi warakjage thaksi kasi wangmala lamba kaya leirabasu mama mapa oiwa aikhoida khanghanbiyu punna warak minasi leibak macha tawa nganthoigi wahi watana ayingbigi asawu khara phatharabasu thamoida chusinduna leikraba ahakpa machu amabu karamna kokpa ngamgani leibak macha tana adumak paukhum pirei nganthoi nupi oibe ikhoide ipuroibagi mityeng amadi wahi lai ama lana thabak tawba yade ipuroibana tawtharamba yathang adugi mayokta ai chinbal kangthokpa ngamjabagi itik leijade thaksi kasi kaibagi warakadawribase adongbi ichabu nate makok oiriba adubune ai wakana ngangjiningde laibungda kaduna laigi thaugal changliba ikhoibu chamangcha phimang set tawba yagadrane amaibi khudimak ngamong nate aduga laiwa hiba mi pumnamaksu saraulang thaktabani haiba asimatangdi khanganjaningi nganthoi lingbikro aigi ipuroibana nakhoigi phida mafam asida tharamdre ikaibana maithong kahatlava thoiba sana jawwa amadi nganthoidu maram khangning na makha taruwa tawdana maru luktha mari mari thoke adubu tayaldi ayingbibu chingna yengjerami ayingbi sukhangi tayalgi midyeng adugi wahang adubu midyeng adu khangsinadaba saduna laithoktuna leikhi wakhalgi ipakta iraknaduna thorakliba ahal ahum adu nawbu kawramdre tayaldi nawwa hek ubaga makuttu tapaiduna nawwa nachi jaldi madu hangwa tabuga ahal ahum adu onthoraktuna nawwa amadi tayalbu yengai ona tainava mari leinadaba misak amabu hanglakliba adugi maramna kari wang hena thorakle nawvuna tamutaya ichi hangakanu karigino ai khangde henawa nang aingonda walot kanu ai khoina khangdaba kari thongdok thokibale madu khanglaga kaidoge haino amung mafam sida laaga yumai thadokpigi hairo kanana gi yumai thaga doriwa ha nawwa nang data nongdari mubu nungsidrabo ma khawjik siba changba tamba ngamdrabane ima ayingbi amadi nachi changi mating yaudana ma kanba ngamra seva nang tamo taya khurmusu khurmagi kari thongdok thokhiba yauge nangdi khanglamgani nachi gi matungda mami gum inarga leiwa natro nangde nawusu angang oijabagi saujabagi wani ma ki dada nongdariam pudi thamoi sengna nungsijabani aduna tayalna thembuda kusumla ambagi wari haidorai tamo taya dada nongdariam bagi ima khoi asida laame taya ngakna
ꯍꯥ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯁꯅꯥꯖꯧꯕꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯕꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤꯅꯣ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯌꯥ ꯗꯗꯥꯅ ꯐꯔꯤꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯣꯛꯑꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯗꯗꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯦ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯦ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯦꯒꯅ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯐꯥꯔꯒ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯨ ꯊꯛꯑꯒ ꯁꯤꯅꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯇꯤꯟꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯠꯂꯝꯃꯦ ꯆꯨꯔꯨꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯗꯌꯥꯜꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯌꯥ ꯗꯗꯥꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯤꯅꯣ ꯗꯌꯥꯜ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯗꯗꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯥꯕ ꯐꯍꯜꯂꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯦꯗꯤ ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯁꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯗꯗꯥꯒ ꯎꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯦ ꯐꯔꯤꯈꯩ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯗꯗꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯌꯥ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯈ꯭ꯋꯥ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯝꯆꯠꯂꯨꯔꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯝꯗꯧ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯄꯅꯦ ꯁꯅꯥꯖꯧꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯁ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯈꯤ